Mersi boukou, Patrick. E kouma mo dir zot, mo pou koumans avek bidze. Mo pou tous inpe lor bann pwin ki Patrick inn souleve. Tre elokan, bann pwin ki li'nn pran. Alor, enn semenn apre le bidze, enn de bann zafer ki dimoun demann nou partou, be, kot kas sorti? E premie obzervasion ki nou fer, se ki kan ou get sif reveni gouvernman dan sa bidze la, dan lane ki'nn fek pase, zot inn gagn 20 miliar roupi de TVA an plis. Ki savedir sa? Savedir tou sa bann dimoun ki inn al peye dan laboutik, dan sipermarse, bann dimoun ki met lesans dan loto, bann otomobilis, zot inn bizin pey TVA an plis de 20 000 milion de roupi. Mo'nn deza explike dan lepase, dan bann video ki nou'nn fer, si enn lartik vann 100 roupi, TVA 15 poursan, savedir dan sa lartik la, ena 15 roupi ki, kan ou pe aste, ou pe met dan lakes gouvernman. Kan lartik la so pri monte, li vinn, alon dir, 120 roupi. Be TVA la, aster, li baze lor sa pri ki pli ser la. Vre manti? Alor, lepep bizin konpran ki a sak fwa ki bann prodwi monte, zot pe pey tax an plis. Dan kote, zot soufer parski pri la inn monte, pa kapav zwenn de bout, me dezieman, zot ena enn gouvernman ki, olie ed dimoun la, pandan sa lane ki'nn pase la, lane finansier ki'nn pase la, li'nn fer dimoun la pey tax an plis lor sa depans an plis la. Sa, mo espere ki tou dimoun dan Moris konpran kot sa 20 miliar ogmantasion de TVA la sorti. Larepons e kler, li sort dan pos de tou bann konsomater morisien ki, malgre tou difikilte ki zot pe pase, zot bizin al pey tax an plis. Dezieman, ena bann astis ki zot fer an term CSG. CSG, ankor enn fwa, se enn tax. Ki vedir ki, pandan sa lane finansier ki'nn pase la, tou bann anplwaye di prive e bann self-employed pe bizin pey 1.5 ou 3 poursan dan lakes gouvernman an form de CSG. E lanplwayer, li osi, bizin pey pou sa anplwaye la 1.5 a 3 poursan, depandan lor so saler, dan lakes gouvernman. Apel sa kontribision sosial zeneralize. Me ofet, se enn tax sosial zeneralize. Ti bizin apel sa TSG. Parski se enn tax sosial zeneralize. Alor, dan kote, ogmantasion de TVA ki'nn met fardo an plis lor lepep. Dezieman, CSG so kas ki'nn rant dan lakes gouvernman, ki'nn met fardo lor tou travayer e tou bann self-employed morisien. Akoz sa, dimoun pas mizer. Akoz sa, dimoun dir pa kapav zwenn de bout, akoz sa, dimoun pe dir pa pe kapav trouv enn lizour. Zordi, bann sif ki'nn prezante dan le bidze de Padayati vandredi dernie vinn konfirm tou, nwar sir blan, ki zot inn fer domider avek travayer, ki zot inn fer domider ar konsomater, sirtou lor bann prodwi ki dimoun servi toulezour, me osi lor lesans, lor diesel, ki tou dimoun servi toulezour, parski ena TVA lor tou sa. Alor, mesaz tre kler, enn domider extraordiner ki'nn deroule kan dimoun dan problem, kan dimoun pa pe kapav zwenn de bout, sa mem lepok, sa mem ler kot inn fer zot pey boukou tax an plis ki'nn rant dan lakes gouvernman. Ki li fer ek sa kas la aster? Kouma Patrick fek dir ou, li pran 1000 roupi, li al dir mo pe al donn ogmantasion pansion vieyes. Me kas domider la sa, TVA la sa, CSG la sa. Kan li dir ou la ou 65 an, li pou donn 1000 roupi an plis. Be sa 1000 roupi la kot sorti? Dan CSG. Kan li pe dir ou koumsa, la mo pou vinn lor so zistwar de saler minimal ki ankor enn fwa inn anbet dimoun move kalite, me kan li dir ou koumsa nou pe al ogmant so minimum revenue guarantee, li dir li met 1425 roupi. Kot kas la sorti? CSG. CSG, gete sa. Enn tax lor bann travayer. Kouma enn zenn inn dir, bon, ofet, seki li pe fer, li pe vinn pran ou kas, ti enn ta kas ar ou, Apre, li dir ou, to kone, mo pou donn twa enn kado. Or, kas ki li'nn pran ou, li aste enn ti kado, li donn ou. Be, se exakteman seki inn pase. Mo vinn lor, alor sa, sete an term larzan, me ena osi bann zafer ki mwa, mo trouv sa tre, tre grav. Par exanp, sa bann special funds, sou tapi, li'nn mete sa Covid Solidarity Fund ki ti ena la, li pe tir kas la, li pe avoy li dan lot fon, sa lot fon la pou servi pou fer bann depans. Mo'nn deza fer video explike ki bann opening balance ek bann closing balance pa mem match, ki vedir dan bann manipilasion de sif, bann, nou apel sa creative accounting extraordiner. E sa, mo pa pou al an detay lor la, aster la, parski li pran tro boukou letan, me mo pou sey trouv letan pou fer enn video pou explik sa tou dimoun. Parski se inakseptab ki enn gouvernman fer bann zafer koumsa. Si enn konpagni ti fer koumsa, ou ti pou al aret so bann direkter, ou ti pou met dan prizon. Li ti pou enn ofans sou Companies Act. Me kouma gouvernman kapav manipil bann sif koumsa an term sa bann special funds la? Mo pou revinn lor la. Apre, biensir, ena la MIC. Avek so bann zistwar, mo trouv parfwa li pe vinn dir, pa dan bidze, me zis avan dir pou al fer enn sovereign wealth fund, pou pran kas la pou al investi. Me tou sa, se larzan rezerv pei, akoz samem roupi la pe grene kan zot pe met zot lame, zot pe tir tou sa. 158 miliar Padayati inn tire dan rezerv de la Bank Santral. Sa se grave dan listwar. Inn grave pou toultan ki enn premie minis ek so minis finans, zot inn al pran 158 000 milion de roupi, zot inn devaliz la Bank Santral. Enn fwa 60 miliar pou met dan bidze, samem li dir ou bidze balanse, li gete, li pe pran kas laba, li pe dir reveni sa. Dezieman, li pran 80 miliar, li met dan MIC, zot inn al donn enn ta ti kopin, enn ta zafer. E trwazieman, le 18 miliar ki ti pran, ti met dan Special Reserve Fund, e sa se bien avan Covid pou demontre ki zot lintansion, le motif, se ki zot ti ena dan zot latet, le mens rea, kouma nou apel sa, zot intansion, sete al devaliz la Bank Santral, avan mem Covid. Alor, 60 e 80 e 18, sa fer 158 miliar de roupi ki zot inn fini tire. E la, set fwa si, se 20 miliar de TVA ki dimoun inn peye an plis, ek zot zistwar de CSG ki inn amenn 11 miliar roupi. Sa CSG la, nou'nn pran langazman, se dan nou 80 reform, me an plis, nou'nn diskite avek Patrick ek An Avan, e osi tou bann dimoun ki dan nou bann komite ki nou pe travay lor kote lekonomi, nou pou aboli CSG. Nou pou aboli CSG dan prosin gouvernman. Li pa posib sa. E se enn trou ki finalman pou exploz dan figir tou dimoun divan. Tou aktier, tou kontab, tou finansie inn fini trouve sa. Ti koumanse par dir ki CSG, swadizan, pe met sa pou al pey pansion vieyes. Rapel sa? Zordi, pe pran CSG, pe al pey 1425 dan saler minimal. Pe pran CSG, pe al pey partou. Be nek get diskour avan, apre get diskour zordi. Kouma ou kapav dir ki ou'nn kree enn zafer CSG pou al fer enn zafer, e sa isi, swadizan, pou al donn bann lao 65 an, sa kas la. An plis de basic retirement pension. Tou sa, se parski Pravind Jugnauth, dernie fwa inn gagn eleksion, pou anbet bann vie dimoun. E nou tou kone roupi so valer inn grene. Komie video nou'nn fer pou explike? Bien avan ki tou sa arive. Inportasion kout pli ser, roupi depresie, dimoun pey pli ser, dan laboutik, dimoun vinn pli mizer. Me tou sa, se akoz zot bann aksion, zot bann desizion, e tou seki zot inn fer pou fini lekonomi sa pei la. Sa fode ki dimoun zame bliye seki inn arive sa. E sirtou sa zour kot pou al vote ki pa lwin devan la. Alor, saler minimal. Boukou dimoun inn dimann nou lor saler minimal. Eski saler minimal inn ogmante, inn vinn 15 000? Mo tann boukou radio dir sa. Zot pa fotif, parski se le minis de Finans ki pe rod donn lapersepsion ki saler minimal inn ogmante, vinn 15 000 roupi. Totalman fo. Totalman fo. Ankor enn fwa, jeu de mots, anbet dimoun, sa fwa la zot apel sa minimum revenue guarantee. Be kifer to pa dir minimal salary, saler minimal? Kifer pa met sa? Parski laverite, se ki tou dimoun so saler de baz inn res parey. E mo espere ki tou bann zournalis isi prezan al kominik sa klerman. Mo donn enn sel lexanp. Kan enn dimoun dime pou gagn so lump sum, lump sum la pa pou kalkil lor 15 000 roupi, minimum revenue guarantee. Lump sum la pou kalkil lor so saler de baz. Si dimoun la pe gagn 12 500 saler de baz, so lump sum pou kalkil lor 12 500. Me pa vinn dir mwa ou'nn ogmant saler minimal. Totalman fo. Totalman fo. E ena bann ramifikasion legal osi ladan, hein. Parski bizin get li an term bann zafer severance allowance, get li dan bann lezot zafer, kot ou ena bann kalkil pou fer dapre Workers' Rights Act, tou sa. Me an se ki konsern lump sum, mo pe dir ou kareman, li baze lor saler de baz ki pou res seki li ete. Ou saler de baz pa'nn monte. Enn dimoun pe al pran loan. Labank pou dimann li, be ki ou saler de baz pou ou gagn loan la? Be, eski labank pou dir li ki ou minimum revenue guarantee? Pena sime, li pou get saler de baz dimoun la. Saler minimal pa finn ogmante. Se enn, apel li enn alokasion, apel li enn allowance, apel li kouma ou anvi, ki zot mete pou kree seki zot apel enn minimum revenue guarantee. Apre, ena bann zone d'ombre ki bizin, zot pa'nn kler lor la, hein, parski zot pe zet lafime dan lizie dimoun. Zot le ou oper dan brouyar, zot pa pe vinn kler ar ou pou dir ou. Par exanp, si enn dimoun pe gagn 12 500 saler de baz, li pe gagn overtime lor la, li pe gagn, sipa enn boni de prezans, li pe gagn so bann zafer. Kouma ou pe kalkil li? E kisannla ki pou al pey sa bout anplis ziska 15 000 la, minimum revenu la? Li dir ou 1425 roupi gouvernman pou mete ziska, sa si sot dan CSG pou mete. Me lot bout la, kisannla peye? E kan li pey li, kouma li apel li? Parski li pa saler de baz, li pa saler minimal ki'nn ogmante, kouma ou apel li? Me tou sa, se enn lafime dan lizie dimoun. Dimoun bizin konpran sa bien. Si ena pou reexplike lor la, nou pou fer li. Mo vinn lor mo trwaziem pwin tre vit, an se ki konsern amenn dimoun depi deor pou vinn travay dan Moris. Me get sa, enn gouvernman, premierman, bizin kone ki li pe fer pou protez Morisien, kouma bann zenn ki pe fini zot letid, ki pe al fini liniversite, ena diplom, et cetera, kouma zot pou et anplwaye, me osi bann lezot, get tou sa bann zanfan ki zot pran, zot met lor koltar, apre sa rezilta de NCE la, Extended Program. Be, 97 poursan inn fail, lor 3291, mo krwar zis 71 inn pase. Ki vedir, ou ena plis ki 3000 ki dan lanatir. Me ki travay ou pou donn li? Parski la, dan bidze, zot pe dir ou, ti ena enn rasio de 3 a 1, kan ou amenn enn etranze, enn travayer etranze, ou bizin anplway trwa Morisien. Zot anlev li dan sa bidze la. Ok? Zot pe dir ou, zot bizin amenn dimoun depi deor pou vinn travay Moris. Me ki to pou fer avek travayer morisien? Quelle est la vision du gouvernement? Quel est l'avenir de ces jeunes devan? Lezot lor koltar? Parski to'nn anlev rasio ki dir, kan to amenn enn etranze, to bizin pran trwa Morisien. Aster to kapav amenn konbien etranze to anvi. Dan tou sekter to anvi la. Dapre definision workers dan sa lalwa la. Me, kot Morisien la ale, ki li fer li? Li kit pei ale? Li mor san manze? Ki li fer? Sa pa'nn dir. Ki incentive pe donn bann Morisien, par exanp, dan sekter konstriksion? Nou tou kone zot pe amenn dimoun deor pou travay dan sekter konstriksion. Be sa Morisien la, li, ki li pou fer aster? Ki incentive to pe donn li? E pa dir mwa pena kou kan pe amenn dimoun depi deor. Ou pe bizin pey so lozman dan Moris, ou pe bizin pey so avion pou li vinn la, avek tou seki ou pe bizin depanse. Be, pou Morisien la, ki ou pe fer? Ki incentive ou pe donn li, li? Pou li, li kapav gagn travay demin, pou li kapav travay. Me se konpletman iresponsab. Konpletman iresponsab. Trwazieman, tre vit, mo vinn zisteman lor sa zafer ki Patrick inn koze, lor bann zenn. Reform Party, nou zwenn zenn partou. Tou le semenn, nou ena reynion avek bann zenn. Nou ena bann selil de zenn partou dan lepei. Be nou'nn tat zot tou, zot pou, apre sa deklarasion minis finans ki dir, kan enn dimoun gagn 18 an, nou pe donn li enn kado laniverser, kado laniverser pou donn li 20 000 roupi. 20 000 roupi, larzan kontribiab. Me kan ou donn 20 000 roupi, ou pa met enn paramet lor kouma sa kas la pou et depanse. Konpran mwa bien, tou zenn dan Moris, petet sa gouvernman la pa kone, me atraver lapres azordi, mo krwar se lokazion apropriye pou fer zot konprann zafer. Zenn, bann zenn a Moris, seki pe rode, seki zot pe rod enn meyer avenir. Zot konpran dan tou le sans ki lavenir pou zot, sa se trouv pa dan lepase. Lavenir, se devan, se pa dan lepase. Seki zot oule, se laresponsabilite. Zot oule plis de responsabilite. Se sa ki bann zenn pe rode zordi. Enn meyer avenir e zot parti prenant de sa nouvo lavenir an term de teknolozi, an term de kot lemond pe evolie, an term de tou seki pe pase mondialman, pou ki zot kapav trouv sa meyer lavenir la, e zot dakor, se zenn dakor pou pran zot responsabilite. Alor, sa bann zenn la dir nou ki kan ou pran 20 000 roupi, ou vini, ou zete koumsa, pou dir ki pran 20 000 roupi pou donn enn dimoun ki gagn 18 an, ce n'est pas responsable du tout. Omwin, gouvernman ti bizin vinn dir, get sa, nou deza propoze sa dan nou bann reform, ki donn bann voucher. Ou pa nek zet kas koumsa. Ou pa nek zet kas kontribiab koumsa. Donn bann voucher, ou ena anvi donn bann zenn de 18 an 20 000 roupi pou ki zot fer kiksoz de konkre, zot pe bizin, alon dir, kontigne zot ledikasion. Sa kas la kapav et servi pou sa. Zot ena anvi aste enn laptop, zot ena anvi aste enn iPad, zot ena anvi aste enn iPhone, enn Samsung, sipa ki ete. Met bann kondision ki sa kapav et servi pou sa. Ou zot ena anvi koumans enn ti biznes. Mete ki sa 20 000 roupi la kapav et servi pou sa. E non pa ki ou dir ou pe zet 20 000 roupi kot dime, ou pou gagn sertin, pa tou, biensir, enn parti, petet enn minorite, de zenn ki vinn 18 an, ki kapav al pran sa pou al fer bann move zafer, kapav al aste ladrog, etsetera. Bann paran mem pa pou kontan. Me kot enn gouvernman responsab dan tou sa? E se sa ki sa gouvernman la bizin konpran. Zenes pe get so lavenir, zenes pe le pran responsabilite, zenes oule ki li kapav res Moris, travay Moris, fer so lavenir dan Moris, prospere dan Moris, marye, fond enn fami, gagn zanfan, li kapav aste enn bout terin, aste enn apartman, li kapav viv, li kapav trouv tou seki ena dan Lil Moris, labote de Lil Moris. Sa ki zenes oule, li pa le 20 000 roupi handout ar ou. Li pa le sa, li. Parski sa 20 000 roupi la, li konpran, li ekout tou seki Roshi Bhadain inn dir, seki Patrick Bellecour, Reform Party an avan inn dir, zenes la inn konpran ki 20 000 roupi done koumsa, se enn bout pou aste so lavenir, pou fini so lavenir. Se enn bribe elektoral avan mem deklar eleksion. Sa ki sa ete. Ou krwar zenes la, li ena anvi ki ou konpromet so lavenir, zis pou vini, vinn donn li 20 000 roupi, apre dir li al debrouy twa difil? Ena zenes inn dir nou, sa 20 000 roupi la, ou kone ki vedir sa, Misie Bhadain? Sa vedir zot pe dir nou koumsa, ala donn twa 20 000 roupi, to gagn 18 an, aste enn biye avion, kit pei la ale. Inn donn twa 20 000 roupi, donn twa biye avion pou to kit sa pei la, to ale, parski aster nou pe amenn travayer etranze dan Moris. Morisien bizin ale, donn twa 20 000 roupi pou aste biye avion, ale. Se seki bann zenn reflesi dir. Parski zot pa pe trouv lavenir la. Lavenir se Reform Party, se An Avan Moris, se tou seki nou, nou pe fer. Pa sa bann la. Pa sa bann la. Mintnan, mo vinn lor dernie pwin, an se ki konsern, bon, nou kone ena bann zafer ki telman farfelu dan sa bidze la, par exanp, zot dir ou zot pe al fer enn mini lafore pou kraz batiman Emmanuel Anquetil. Mo pa kone konbien, sa kou mo pase mo al lakour laba, mo pe gete ki sirfas la, kouma pou fer enn mini lafore ladan. Mo pa konpran. Zot ena anvi met serf ladan. Zot ena anvi fer li vinn enn sase. Parski zot kontan sa bann sase la, zot. Me pa fer sans, pa fer okenn sans. De lot kote, nou trouv osi ki zot dir ou zot pou al fer enn spiritual park dan kanpe. Kisannla ki'nn sali sa plas Gran Basin la? Kisannla a de santenn de met de enn plas kot tou dimoun al priye, inn al bwar wiski, inn al touy serf, inn al fer bann akt ilegal, inn amenn 35 laba, pa kone ki pou fer, tou sa bann zistwar la. Kisannla ki'nn fer sa? Zordi, ou pe pran kas kontribiab, kas piblik, ou dir ou pou al fer spiritual park, kan ou mem ou'nn sali plas la dabor. Fode pa bliye, fode lepep pa bliye sa. Alor, ces quelques commentaires ki'nn fer sur le budget aujourd'hui, c'est à une semaine après, pou fer lepep konpran e realize kouma pe anbet zot. Me seki pli grav ladan, se ki de zafer mo pou dir. Sa gouvernman la bizin konpran enn zafer. Anfin, li pa konpran osi, mo pa tro kas latet dir ou, fransman, parski li pre pou ale. Me aret insilte lintelizans dimoun. Aret insilte lintelizans lepep. Aret ofans dignite bann zenn. Pa dir enn zenn, mo zet 20 000 roupi, mo aste twa. Pa ofans dignite bann zenn. E apre, biensir, kouma Patrick inn dir, aret persekision kont lapres, kont opozan politik, kont sitwayin, aret zot bann persekision, parski sa pou fini bien mal pli tar, sa. Tou persekiter dan listwar inn fini bien mal. Depi lepok Lanpir Romin. Mo ti pe dir sa Patrick lot zour, mo dir sa dan enn reynion dan Barclay. Dir ou, mem dan Labib, dir ou sa, "En mon nom, tu seras persécuté. Pour mon nom, tu seras persécuté. Mais je serai toujours avec toi tout au long du chemin." Mem kan ou pas dan vale de lamor, ou pran nom Bondie, ou pa gagn per. Alor, mazinn bien sa bann persekiter la ki pou ariv zot. Listwar inn demontre zot, tou inn montre zot. Dan Krishna, dan Bhagavad Gita, inn explik ou sa. Dan Koran osi, Holy Quran, inn explik ou sa. Kan ou pran nom Allah, ou pa per nanye. Ki zot pe rod persekit dimoun, ki zot pe rod fer, ki zot pe krwar ki dimoun pou per, dimoun pou kiete? Alor, konpran bien kouma zot pou al fini. Pa kontigne dan sa direksion la. Pe donn zot enn parol saz pou zot konpran. Parski seki pou arive apre la osi, zot pou bizin aksepte so konsekans. Personn pa res dan gouvernman toultan, hein. Personn. Akoz sa, mo apel sa lotel di gouvernman, lotel la. Dan lotel ou rantre, ou fer ou sezour, apre ou sorti. Personn pa pou reste an eternite. Fode pa zot fer sa erer la. Alor, dernierman, zis pou dir ke Lalians An Avan Reform Party, e nou pe koz avek bann lezot dimoun dan bann lezot parti politik osi, mo bizin dir, hein, parski nou anvi ki sa vinn enn gran lafors. Alor, pou linstan, nou koumans desann dan tou bann vilaz, dan lavil, nou fer bann reynion, zot trouve lor Facebook, mo krwar nou tousel, sel alians politik ki pe desann partou. Mo pa dir lezot ki pa pe desann ditou, hein, mo ve dir nou, nou pe desann partou, e nou fini depas enn bon nonb de reynion dan le vilaz. La, dernierman, dimans, nou ti a Mont Ida, e tre prosennman, nou pou a Fond du Sac, e nou pou osi a Ville Noire Mahebourg, e apre a Gros Cailloux e a Albion. Nou pe zwenn dimoun partou, nou trouve seki pe arive lor terin, ki dimoun pe dir. Me enn zafer ki dimoun inn dir nou, inn dir koumans met bann kandida potansiel lor terin. Si ou kapav koumans fer sa, a mwa, a Patrick, inn dir kouma, omwin nou bizin enn ou de dimoun par sirkonskripsion ki petet bann kandida potansiel, ki nou kapav zwenn, nou kapav koze, nou kapav interact avek zot, e zot kapav koumans okip travay ki pe fer la. Alor la, seki nou pe pans pou fer, seki ziska lafin di mwa, nou pou prezant enn parti de nou bann kandida potansiel pou bann sirkonskripsion. Parski pou nou, get sa, ninport kan li kapav met eleksion la, aster, hein. Zis, si tu permets. Wi. Aret gagn per. Nou koz sa taler la, aret, boukou dimoun pe anvi donn enn koudme, e la, nou pou montre zot ki ena enn lekip ki pa pe per lor terin, ki pe vini, ki pe travay. Si zot santi zot ena kapasite pou servi zot pei, pou fer mie ki seki bann la pe fer aktielman, mo panse li pa tre konplike, kouma Roche inn dir, be, zot vinn zwenn nou. Absoliman. Alor, minimum 20 dimoun ki nou pou koumans mete kom kandida potansiel responsab dan bann sirkonskripsion. Dezieman, mo bizin dir osi, mo pe dir sa o non di Reform Party, parski se kiksoz ki nou deside depi tre lontan, se ki dan bann kandida di Reform Party, nou pou ena enn minimum de 10 kandida ki pou ant 20 a 35 an. E nou anvi swazir le 10 meyer om e fam zenn, ant 20 a 35 an, pou rant dan sa parlman la. Parski nou trouve sa parlman la inn fini vinn enn sirk. Ou gete, zame mo'nn trouv deba bidzeter pas koumsa, mo pa kone si zot inn gete sa semenn la. Se enn sirk inkrwayab. Me lavenir, se sirtou le zenn. Nou bizin ena minimum 10 zenn de 20 a 35 an ki nou resi met dan Lasanble Lezislativ. E pou sela, nou bizin koudme de lapopilasion. Alor, ki nou pe fer o nivo di Reform Party, se invit tou le zenn ki anvi et konsidere, e sa se enn lanons ki mo pe fer, mo espere zot pas sa lor zot zournal, lor zot radio, pou ki bann zenn la resi kone, tann sa lanons la. Nou pe invit tou bann zenn ki anvi et konsidere kom kandida potansiel pou le prosenn eleksion zeneral, pran kontak avek mwa lor mo paz Facebook, pran kontak avek mwa par WhatsApp, mo donn ou le nimero, 5499 5656. Pran kontak lor WhatsApp 5499 5656 e lor mo paz Facebook. Apartir de 15 zin, dan headquarters Reform Party, nou pe koumans fer enn exersis de, bon, bien sir ki nou pou zwenn zot tou, ki pou interese, me nou pou koumans fer enn exersis de seleksion. E la, nou pou zwenn, nou pou interact, nou pou koze, nou pou anvi kone dimoun la so matirite an term ki li fer dan lavi, ki fer li interese dan lapolitik, e osi so debrouyardiz, dimoun la so kote profesionel ki li'nn fer, e bien sir, so patriotism. Parski pe al servi lepei la. Nou pa pe al servi noumem, nou pe al servi lepei. Alor, sa 10 zenn ki pou et selekte pou Reform Party dan nou bann kandida ki nou, nou pe mete dan sa lalians la, nou pou koumans swazir apartir de sa bann, mo pa pou apel li interviews, me mo pou apel li bann rankont, bann diskision, bann one-to-one ki nou pou ena avek zot tou. Tou dimoun ki interese de 20 a 35 an pou form parti de sa 10 kandida potansiel pou le prosenn eleksion zeneral, pran kontak avek mwa, nou pe koumans zwenn zot apartir le 15 zin e nou pou finaliz sa an mem tan ki nou pe koumans met sa 20 dimoun responsab dan sak sirkonskripsion de lil, le kandida potansiel. Nou mean business. Parski pou nou, sa gouvernman la, li pou ale, li pou ale, sa sir, me se tou enn sistem ki nou pe sanze pou nou amenn enn nouvo Lil Moris. Sa eleksion la, se pa zis met sa gouvernman la deor, se sanz Lil Moris. Se sa nouvo Lil Moris ki nou bizin la. E se sa ki dimoun pou al vote set fwa si. Alor, zis pou termine mintnan, mo pou demann zot si zot ena bann kestion. Nou pou reponn zot kestion. Si zot ena kestion a Patrick, zot adres direkteman a Patrick. Si zot ena kestion a mwa, zot adres a mwa. Si zot anvi poz bann kestion a Amiran, e Telma e Hansley, zot kapav poz bann kestion osi. Nou kone lasitiasion ekonomik dan pei, se inkietan. Eski nou fini depas le sey kot nou kapav ratrape? Absoliman. Avek se 80, nou fini travay pou sa, hein, mo bizin dir, pou reponn li direkteman. Mo demann tou dimoun lir sa 80 reform la. Dayer, mo demann zot fer enn konparezon ant tou seki ena dan sa 80 reform ki'nn prezante la avek le bidze de Padayachy. Le bidze de Padayachy pena enn vizion. Li pena bann reform ki pe amene. Pena nanye ki pe sanze. Ke se swa dan bann sekter porter de lekonomi, oubien mem an term de bann institision, oubien an term kouma la dimoun pe pas mizer, kouma nou pou amelior kalite de lavi de tout un chacun. Sa, dimoun bizin lir sa 80 reform la. Nou pe partaz li partou dan tou bann reynion ki nou pe ale. Nou pe partaz li lor WhatsApp e nou pe met li lor Facebook osi. Mo demann tou dimoun, rann enn servis, pa share li. Share li ar tou dimoun. Si ou gagn enn kopi de sa, montre sa tou dimoun dan ou lantouraz. Si ou gagn li lor WhatsApp, avoy li tou bann kontak lor WhatsApp. Si ou trouv li lor Facebook, share li lor Facebook. Les tou dimoun lir. E larepons pou set nouvel Lil Moris, lasitiasion ekonomik kot li ete, mo donn ou lagaranti, avan 2 an, nou dan gouvernman, avan 2 an, nou pou inplimant sa. E kan nou inplimant sa avan 2 an, mo kapav dir ou, trouv sa nouvo Lil Moris la divan. Ekonomikman, sosialman, institisionelman, konstitisionelman, dan tout le fason. Nou zwenn enn parti politik. Eski li pozitif e si ou kone sa? Non, mo pou reponn ou, fransman, mwa, Patrick, seki nou diskite, nou zwenn preske sak de zour, hein. Nou anvi ki zafer la vinn enn zafer boukou pli gran, kot nou sir ki nou pe ale, nou pe gagne. E pou sela, nou pou bizin akomod bann lezot, pa non selman parti politik, me bann dimoun de kalite. Akoz sa ki nou fer lapel ek sa bann zenn la, mo dir ou, Reform Party, nou met dizenn. Me kan nou pe fer sa, nou ena osi bann lezot konsiderasion, bien sir. Par exanp, ki si nou ena bann lezot alie, fode ki nou travay dan enn disiplinn. Fode ki nou kapav travay dan enn fason koeran. Fode ki nou kapav oper dan enn fason kot li kre enn sinerzi. E pli inportan, li bizin et aksepte par lepep. Parski finalman, nou pe ale pou servi lepep. Nou pe ale pou servi nou pei. Me fode ki dimoun, seki li trouve la, li le sa. Alor, tou sa, ce sont des considérations. Mais le but, c'est de faire devenir plus grand pour pouvoir gagner. Et gagner les élections, c'est pas suffisant. Se al fer sa 80 reform la, e amenn sa nouvo Lil Moris la, ek sa sanzman ki bizin la. Dot kestion? Jason? Non? Bin, se bon. Mersi boukou tou lemonn. Mersi boukou. Ale, bon week-end. Bon apremidi, bon week-end.